Музыкальная хореографическая композиция «Ритмы гор».
В репертуаре государственного ансамбля «Войнах» есть танцы и других кавказских народов. Танцы каждого народа имеют свою прелесть и уникальность. Следуя обычаям и традициям наших предков, женская группа ансамбля «Войнах» исполнит лакский танец. Мужская группа ансамбля исполнит танец «Башла-Манхой».
И вновь вас радует государственный ансамбль танца «Вайнах». Танец «Нисархой».
Дорогие друзья, а сейчас я хочу представить вам замечательного человека, любимицу жителей Чеченской Республики, которая на протяжении последних лет радует нас своим талантом. У нас в гостях народная артистка Братской Республики Дагестан Зайнаб Махаева. Встречаем! أحلي وجوهي وقيا نختي خمسي دحو سري قلقينيا أسامت أوغاتا مشبو أحلي وجوهي وقيا نختي خمسي دحو سري قلقينيا حتى يا خايسيوا تحل شو أتحنا سيدش تكتوح في سيوا لا أسونا داقرا حتى يا خايسيوا تحل شو أتحنا سيدش تكتوح في سيوا خيامي بيتو ميتناش كيتا ووشيخ دقنا شوي صحنا يوغو ويلاناش ووشيخ كيرا تاخيلاخ خيامي بيتو ميتناش كيتا ووشيخ دقنا شوي صحنا يوغو ويلاناش أحلي وجوهي وقيا نختي خمسي دحو سري قلقينيا أسامت أوغاتا مشبو أحلي وجوهي وقيا نختي خمسي دحو سري